Abantu abatsha kwilali iMsobomvu eMonti bathu ubomi babo bumile ngenxa yentswela-ngqesho kodwa ukunqaba kwamathuba ukuya kumaziko emfundo aphakamileyo. Omnye wabo, uMasizandile Gwibityala, uthi uhlala kule lali akenzi nto kwaye akazange akwazi nokuya kwiziko lemfundo ephakamileyo ngenxa yokungabi nayo imali yokufaka isicelo semfundo nangona waliphumelela ngebhatshela ibanga le-12. Uke ubone mase kuthiwe phaya kukho i-application fee. I-application fee ezikhoyo ngoku zingoma-240 zingoma-280. Singabanye siyazihlalela lasedwa akho kwamntu umdala. So ba mhlawumbe ubufumana okanye ba mhlawumbe ubufumana umsebenzi okanye ubuphangela kuloo ndawo ube ufuna isikolo ubuzawukwazi ngala mali uyiphangelelayo sisi ukwazi ukuyobhatala la application fee. uGwibityala uthi yena nosapho lwakhe baphila ngokuhamba bencedisa kwimizi ethile kule lali ukuze bafumane into esiwa phantsi kwempumlo. Sisi uyakwazi ufumaniseka uba kuxhelwa noba yihagu kuloo mzi yayo nabafana uqokolelana kuze niyazi mhlawumbi kuzophuma i-150 phaa ezawuphuma. Uyayiva sisi loo ndlala uno-grade 12 akuthiwa uyeke phakathi esikolweni uyokwenza loo msebenzi. Ngumsebenzi xa ubuno-grade 12 upase kakuhle lo bekusuppose uyawenza. Andiqondi sisi wam noba kutheni na awubekho suppose yinto yintlalo bekusuppose uyayiphila. Ngokwengxelo yeziko leenkcukacha manani uStats SA, iqondo lentswela-ngqesho kwiphondo eMpuma Kapa lime ku-37.2 weepesenti kwikota yesithathu yonyaka ka-2024. Abantu abatsha bathi urhulumente makavelise amathuba emsebenzini. Upremier mna ndingacela into yoba ekuthetheni kwakhe ewe uzawuthetha because asikwazi uma phambi kwakhe uba angathetha but ukuthetha kwakhe mhlawumbi kungangasincedi thina because usenothetha nje angenzi action. Into esifunayo thina yi-action njengoba silulutsha olungaphangeliyo. Into esifunayo thina ngumsebenzi. Ukuthetha kwakhe ngase kube kanti uzawuthetha into azawuyenza because into ebalulekileyo kuba thina silulutsha sifundile singafundanga sifuna umsebenzi. Nomsebenzi siyawucela si-youth yase-Eastern Cape akhe ajonge kakhulu apha emsebenzini kwi-graduates nabantu abano-grade 12 like nabanye ke uyabona. Siyawucela kakhulu kuba kaloku I don't think ezi 350 zi-enough uyaqonda azikho enough. Inkulu baphathiswa uOscar Mabuyane uza kwenza intetho yakhe yobume bephondo ngolwesihlanu kwaye abantu abatsha bajonge lukhulu kule ntetho. Bathi bafuna ukuva ukuba yintoni na eza kuthi yenziwe ngurhulumente ukuvula amathuba emisebenzi kwanokuzisa iinkonzo ezingundoqo eluntwini. Ndinguyamkela Mchiyo kwiindaba ze-MPK eMonti.